Basotho ba bangata ha ba utlwisise taba eo ke leng ho yona mme ba qetella ba ntoloka hampe. Ke tabeng ena ya ho tla ha mosadi ya bitswang Zodwa wa Bantu wa Afrika Borwa Lesotho wa Matsolatsola. Nna ha ke na kgang ka ho tla ha hae Lesotho kapa ho setle ha hae Lesotho hobane o tlela batho bao a batlelang. Taba ka moeleng hona teng fela e hodima mona mo Bishop Sekese a reng a buang ka molao wa motheo malebana le ho tla kapa ho setle ha mosadi eno, jwale a bolela hore molao wa motheo o ka thuntetseha. Nna ke re ha hona mo molao wa motheo wa Lesotho o thuntsetsehang teng hobane molao wa motheo wa Lesotho o re o na le temana ya ona e reng motho e mong le e mong Lesotho mona o na le bolokolohi ba borapedi. Hape o re motho e mong le mong o na le bolokolohi ba ho kopana le batho bao ena a batlang ho kopana le bona, ha fela a sa qobelluwe. Ka lebaka leno Zodwa ha a tla mona mono moo a tlabeng a ya teng o yela batho bano ba ratang ho ya mo shebella moo. E le freedom of expression ya bona, e le freedom of association ya bona, ebile e le freedom of conscience ya bona. Ho thibela taba tseno ka bokeresete e ka ba hore ho lokiswe molao wa motheo ona o tle o re Lesotho ke naha ya bokeresete, melao le mesebetsi yohle e etswang e lokela e etswe e ipapisitse le bokeresete, mme hohle moo e thulanang le bokeresete teng e nkwe e se molao kapa e nke e fosahetse. Ntle le mono ha ke bone hore na motho a ka thibela mang le ha e le mang ho etsa eng a batlang ho etsa, a etsetsa batho bano bao batlang ho ba etsetsa. Bishop Sekese o re Basotho ka dinoko tse 95 fielwana eng ke ba keresete. Jwale ba dinoko di 4 kapa tse 5 ha ya ba re di eketsa bao e seng ba keresete, bao motho o ka reng ke ba tumelo ya Zodwa. Ho te ba itse ke nna eo he on point.